Salkologromai khare huijak tongmani ulo paithagor romjakha koklaima patimungni soibothoma Ronbir Debnath romjaknani sikang sakno kobor haike funuka yoknani bagui Salkologromai khare huijak tongmani yogui manliya paithago naimothangrokni khuyok kjawi romjakha Bishalgor koklaima patimungni soibothoma Ronbir Debnath Tangsalo Bishalgor kerongno kholawo bonotiyei urnanglaikha belaikheno romjaknani sikang sakno kobor haike funuka Ronbir Debnath আমার আজকে দেখা কিছু করবা না ভারত মাতা কি আমার ভাই এই তোমার ডোন গেট করতে কি হলো না ও আমার ভাই আমি মুখ্যমন্ত্রী ঠিক আছে আমার তো নাম দেখাচ্ছি Ronbir Debnath ni mung Bishalgorni Netaji Nagar Amchaini Rangsanai Silai Kokma Patimungo Krengjak Kaisa Paper Block Factory Songtanani Commission Rashai Bachi Rangsanai BJP ni Neta Anup Kumar Shahno Chopropmani tei Shikri Shokrabo Khlaimani Koksel Chamung teibo Wanama Singsa Anup Kumar Shahani Bihignobo Video Call ni Bishingtei Rang Shanmani Srai Shaka Jorani Bishingo Rang Riahinke Shalpanani Shakangno Gogoi Bathanani Hinibo Shikrika Abuni Ulo Damnoi Chibrini Bishingono Themrang Rok Dolsha Anup Kumar Shahani Nukongo Silai Kokha Teini Shalni Aichugo Haino Hai Choprofika Raon Kaini Silai Kogoi O Silai Koklaimani Khorangbai Netaji Nagar Amchai Kali Shaka Patimungni Ulo Haste Ganangino Okok Pidzakha Sungmung Kashaka Kerong Raidani Shakawo Tamuni Bagai Themrang Ro Romsakya Dalbidal Sungmung Achaikha Tong Halokno Kachang Rinani Bagai Montri Okra Cheri Nainani Bagai Dagikha Abuni Ulo Hinkeno Turuk Romjaknani Jengkha Khoroksha te Khoroksha khe Salkologromai huijak tongmani ulo Ronbir Debnath Romjakha hinke Katal Sungmung Achaikha Sabo huyei tonikha bono ashuk Salkologromai Sikri Shokro Samung Sitra Khlainai Rokni Bagai Cheri Nainai SIT ni Bokhak Mokol Kailaijak Bishalgorni Tongko Songlukuro Bureau Report News Now